Pinia bangke nili nali tuma fan west Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nali tum hanang than pachini pon ikpo lapen details mati klada galam kai kia so nali tum LABANGSO video lusi thek pon long ikpo lapen nali tum jong si LABANGSO YouTube channel long nang komri milang pole kaching hon pen subscribe igon lapen adung hestame bell arjan thek loing LABANGSO dim to nali tum berpon igdenon tangte pathek pen pini la Karbi Anglong mate west Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK le Patiek pen citan polonang lapen lang polonang. Awarsai APHUTHAK le klardak pendak citan polonang. Labangso Voreng Awarsai kapiklang pon labangke Office of the Principal Waisong College Hamren mate West Karbi Anglong pensi paklang pon iglo. Lapen labangso Voreng Awarsai labangke kon anapus vacancies lapen kachar lengdeng kon ans naing malabangso APHUTHAK le non patiek pen lang polonang. Lapen citan polonang jongsi West Karbi Anglong arada tum si LABANGSO video lang putin nali tum kaan LABANGSO video share on share ikon lapen LABANGSO YouTube channel long jongsi nali tum kewang milang mati nak homri milang pul deka cinghon pen nali tum subscribe ikon tangte non pangceng polonang LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lason lada ketok la amutan nilang thani kala Office of the Principal Waisong College Hamren West Karbi Anglong 7824 86 lapen Waisong College ahin pensi paklang ponlo LABANGSO Voreng Awarsai labangke lapen lason la application are invited from the interest candidate will the full biodata are the following post of lecturer assistant professor lapen at Waisong College Hamren West Karbi Anglong lasi Ning Kehang abang pitum jongsi nalitum LABANGSO Voreng Awarsai jogdun ikji pulute LABANGSO achiklo 30 August aprang nalitum application ba nalitum jogdun iknang po mate jogdam iknang po lapen LABANGSO advertisement alo kapik ka release pon bangke 19 August 2023 arnisi release pon iklo nalitum la screen along stamit hek pon long ikpo lapen non apus amen lapen department lapen subject lapen number of vacancies lapen qualification kan ma salary kan ma LABANGSO APHUTHAK le dak chithan pon na lapen dak number 1 on alitum la screen along thek pon long ikpon number 1 along bangke assistant professor of andak department lapen subject bange story lo lapen number of vacancies bangke ingsi lapen kacharli angdeng bangke MA ki untang abang pu mate abang phi nang ikpo lapen salary bang dak mention pon pelang daga na anta decision pon pelang asin governing ahin pensi governing body ahin pensi decision pon nalitum la screen long thek pon long ikpo lapen number 2 long bangte assistant professor geography afan dak ingsia posto lasila dakta nalitum MA geography ki untang abang pu mate abang pinang po lapen number 3 long lang pon lote number 3 long bangta assistant professor education afan dak ingsido lata MA ki untang nang po education anat lapen number 4 long bangke dak assistant professor economic afan hinia pusto dak stame MA ki untang abang pinang po lapen number 5 long bangta assistant professor logic lapen philosophy dak ta hinia pusto lapen kachar liang deng bangke MA ki untang abang pinang po lapen number 6 long bangke dak librarian afan library department lo dak bangke ingsido lapen kachar liang deng kinangzi la bangke dak libraries ki untang abang pu mate abang phi nang ikpo asik pang rompet pen dak kadu kawe pen ladak post ki do bang it ando nalitum Ning Kehang abang pu abang pitum nalitum jogdun iktame jongsi kachar leng deng jongsi dak LABANGSO lolong ki tok an jongsi nalitum ki untang lo pulte nalitum LABANGSO Voreng Awarsai bangke nalitum jogdun ikmelo lapen dak NB do lapen NB long ko PPC dak tok pon ma LABANGSO APHUTHAK nalitum hanang than pechini pon ikpo number 1 long ke tok pon labang lason incomplete application or receipt after due date will be not entered mate nalitum jongsi application ke thondam hot ko pinia documents ki pidun de that lapen application nalitum la adet pen apit nalitum jogdam lason ta accept pon pe mate reject pon ikpo sida ke tok pon lo lapen number 2 la bangke lason lo complete application with self attested must be raised in the office of the principal Waisong College on or before 30 August 2023 during office hours mate office apor ho sinalitum
application lapen documents along anta nalitum cell attested matinalitum amen gp dunsi office apor hot labangso application a form banalitum thondam ignang po adim labang kela son lo waisong college along sit dam pensin nalitum hala principal laphan pidam ignang po lapen number 3 along mangi tokpon asan lo only shortlisted candidate will be called for interview lapen number 4 along bang candidate must be for the original relevance documents during interview kipia hot banke original documents siponang po lapen number 5 long mga first references will be appointed in the local people only lapen hadak west Karbi Anglong long kidoan abang phi tum hansi dak select pon ikchot po matte pipon ikchot po labangso Awarsai Awarsai banke nason lo Ning Kehang Abang tum nalitum jogdun example jogdun iktame assistant professor history along sido lapen assistant professor geography long to sido post lapen assistant professor education along stame sido post abangke lapen assistant professor economic along hinido lapen assistant professor logic lapen philosophy along hinido lapen librarian along stame si apostol Ning Kehang Abang tum nalitum jogdun iktame lapen kachar liang deng nalitum labang sol long thek pon long ikpo kaduka vestala MA bang pass nang po lapen economic anat polte economic knowledge bang do nang po lapen education polte education knowledge do nang po geography ki untang abang phi nang ikpo samlo Ning Kehang Abang tum nalitum jogdun iko west Karbi Anglong stame pinaan Karbi khai tum ong ikpik lapen ke Charlie atum stame do ikpik ta hayela sinalitum ka alma labang so video share ikon Karbi Anglong arat stame palang iknang lapen pachini ikna asipini bang la short information nang ki pipon bang nili na 1p bang la answer la sipena puthot ka preka video long chitong tuna tange dumi thakmi kadu ka vi Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra do anfan stame nili hin pen kar